Саумыһығыҙ, ҡәҙерле ауылдаштар. Бүгінгі сығышымды мин Күсей ауылы тураһында. Ошо ауылда тыуып үҫкән Советтар Союзы геройы Тәфтизан Миңлеғолов тураһында, ауылдаштарым тураһында һөйләп үтмәксемен. Тәфтизан Таһир улы Миңлеғолов 1923 елдың 29 майында Йылайыр кантоны Темәс өйәҙенең хәҙерге Баймаҡ районы Күсей ауылында ярлы крәҫтиән ғаиләһендә туған. Бына ул Батырҙың туған ауылы Күсей. Урал тауҙары итәгенә һибелеп ултырған боронғо ауыл. Ҡурайсылары, бейеүселәре, сәсәндәре һәм батырҙары менән дан алған төбәк. Күҙгә күренеп үҫкән Күсейҙең төп урамдарының береһендәге ошо өйҙә тыуып үҫкән Тәфтизан. Тәфтизан 1931-36 йылдарда Күсей башланғыс мәктәбендә уҡый. 11 йәше тулғанда атаһы үлеп китә. Һеңлеләрен һәм ҡустыһын тәрбиәләү Тәфтизан өҫтөнә төшә. Ул ауыл малын көтә, колхозда төрлө эштәргә йөрөй. Мин йыш ҡына күк ирәнде күкрәгенә һыйынып ятҡан Күсей тигән ауылым хаҡында уйлайым. Туған ауылымдың алса күңелле, егәрле кешеләре хаҡында уйлайым. Уйлайым да ҡулыма ҡәләм алып, йөрәгемдә урғылған моңдарымды ҡояш нурҙарына нағышлап, һеҙҙең өсөн бүләк иткем килә, ауылдаштар. Күсей урамдары күркәм. Һәр йыл һабан туйҙарға, һаумыһығыҙ ауылдаштар байрамына йыйылғанда Тәфтизанды һәм яуҙа уған башҡа ауылдаштарын иҫкә алалар бында. Тәүге һулыш алған урын изге түгел кемдәргә, ҡоштар да һағынып ҡайта тыуып үҫкән ерҙәргә. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә ул хәтерҙә гел генә, донъяла бит әсә кеүек тыуған ерҙә бер генә. Тәфтизан Миңлеғолов тураһында һүҙ барғанда, иң элек уның уҡытыусыларын хөрмәтләп иҫкә алайыҡ. Бына улар: Әсмә Баймурзина, Мостафа Зәйнәғәбдинов, Ғәҙел Әҙһәмов һәм башҡалар. Ошо хөрмәтле уҡытыусылар бит инде йәш бөркөт Тәфтизан Миңлеғоловтың күңеленә изгелек, илгә мөхәббәт орлоҡтары сәскәндәр. Тәфтизандың туғандары Күсейҙә тора. Фәйрүзә апаһы өлкәнәйгән инде. Уның янында килендәре, ейәнсәрҙәре, Миндәхәт ҡустыһы, Фатиха апаһы, Гөлшат, Гөлниса, Зәйтүнә һеңлеләре лә йәшәй бында. Барыһы ла гөрләтеп донъя көтә. Улар өсөн Тәфтизандың батырлығы ғорурлыҡ. Йылдар үтеү менән үҙҙәре олоғайһа ла, 20 йәшлек кенә булып иҫтә ҡалған Тәфтизан улар өсөн һаманда өлгө. Сос үткер Тәфтизандың ниндәй шаян булғанын, нисек фронтҡа китеүен, яҙған хаттарын бәйнә-бәйнә һөйләй улар. Балалары, ейәндәре лә Тәфтизан рухлы. Миндәхәттең ҡыҙы Һылыубикә һыбай егеттәрҙән кәм сапмай. 8-нсе класта уҡыған Ғәлиән хаҡында сослоғо, ат йәнле булыуы хас та Тәфтизан инде тиҙәр ауылда. Фатиха апай Тәфтизанға арнап яҙған бәйеттәрен, шиғырҙарын ихлас уҡый. Эй Тәфтизан ҡустым, батыр ҡустым, өйрәтәйнең колхоз аттарын, үҙ турыңда һүҙең бик аҙ булды, ат хаҡында булды хаттарың. Ил ҡарттары ни тиҙәр? Отҡор, зирәк бул тиҙәр. Тыуып үҫкән ереңә һәр саҡ терәк бул тиҙәр. Күсей ауылының аҡһаҡалдары Һиҙиәт Үтәгәнов, Һиҙиәт Латипов, Әхмәт Сафа, Әбдрахим ағайҙар, Мөхәммәт Әхмәтовтар буласаҡ Баһадирға ошондай изге теләкте теләгәндәр. Күсей ауылында ғөмүмән Тәфтизан батыр хаҡында күп йыр йырлана, йылы һүҙ һөйләнә. Уның Ҡыҙыл йондоҙ, Ватан һуғышы ордендары менән наградланыуын,
герой исемен алуын һөйләй. Бигрәк тә тыныс тормыштагы, угышка тиклемге тафтизанды һагынып иҫләй улар. Урал армыттары итәгендә яткан күсе яулының яшендәй етеҙ, һеләүһендәй сос, бөркөт йөрәкле ат янлы егете алыҫ Белоруссия ерендәге Черныш һәм Усох яулдарын фашист илбаҫарҙарынан азат иткәндә батырҙарса һәләк була. Тафтизан. Ней булды һуң уға? Ҡапыл ғына ҡара һөрөм баҫты күҙ алдын. Әйтерһең дә инде бер шомло көс яҡтылығын юйҙы йыһандың. Ул сайҡалып китте, үҙ кәүҙәһе шундай ауыр булып тойолдо, быуындары дер-дер ҡалтыранды, һыуға сарсап тыны ҡурылды. Их, ҡайһылай итеп баһадирҙың уңалтырға икән яраһын, бары минуттар бит айырып тора йәшәү менән үлем араһын. Ҡанһыраған йөрәге уның яралы ҡош һымаҡ туланы, ғүмере ҡыл өҫтөндә ҡалғанда ла яу шыңҡары Батыр Миңлеғолов иле тураһында уйланы. Сәскәләргә һөйөп күҙ һалдым, күсей ҡурайынан моң алдым, дуҫтар менән бергә ҡыуандым, йотһам мин поход туҙанын, яҡты донъялардан туйманым, һуҙғым килә бәхет ыҙанын. Утлы өйөрмәләр үтәйем, дошмандарҙы тармар итәйем, ҡөҙрәт бирсе миңә илкәйем. Нисәнсе көн хәтәр ҡурғаш яуҙы, болот һымаҡ ҡупты саң туҙан, нисәнсе көн Фердинандтар онтап, фашистарҙы ҡырҙы тафтизан. Аҡты тамсы көсө ҡалғанғаса ташламаны үткер ҡоралын, илбаҫарҙар өйөрөн дөмөктөрөп, йән аямай яҡлап көрәште ул тыуған илен ғәзиз Уралын. Үс алды үс яуыз дошманынан, ажарланып, ярһып, ҡабынып, мәргән атҡан һайын, хыялында еңеү таңы китте сағылып. Хәлһеҙләнеп, һалдат ергә ауҙы, уңалтырға ине яраһын, бары минуттар бит айырып тора йәшәү менән үлем араһын. Тафтизандың йөҙө буп-буҙ булды, аҡырнайҙы йөрәк ҡағышы. Гүйә шул саҡ Баймаҡ яҡтарынан утта көйгән Днепр ярҙарына яңрап килде әсә тауышы. Түңәрәк кенә күл күрке, йомро-йомро ҡамыштыр. Ирмен тигән ир күрке, выждан менән намыҫтыр. Ер йөрәген ир белә, ир йөрәген ер белә. Ир халҡы өсөн йәшәй, тыуған ер өсөн үлә. Тафтизандың кипкән ирендәре әсәй, әсәй тине бышылдап. Ул өндәшкән һайын сал әсәнең әсе йәше тамды. Йылтылдап, күк ирәндек менән күсем ташта ауыр һулап ҡуйҙы һулҡылдап. Оҙаҡ ҡан ағыуҙан тафтизандың иҫәнгерәп башы сатнаны. Тамам итә алмаған хатын уҡып, үҙе түш кәҫәһен ҡапшаны. Һуңғы һүҙен яҙыр өсөнмө ул алға табан һуҙҙы ҡулдарын, унан ирендәрен ҡимылдатып, саҡ-саҡ ҡына алды тындарын. Гүйә батыр менән хушлашҡандай, изге тупраҡ өнһөҙ һыҡтаны. Күкрәп, йәшнәп йәшәр саҡтарында, күсей улы яугир тафтизандың йөрәк тибеше ҡапыл туҡтаны. Советтар Союзы геройы Тафтизан Миңлеғоловҡа арналған тағы бер ялҡынлы шиғырҙарҙың береһен шағир Батыр Вәлит яҙғайны. Ҙур йөрәкле батыр дуҫыма тип атаны ул шиғырын. Тафтизан ул йәш ҡаһарман ине, күк ирәндек тауы бөркөтө. Илен яҡлап ғәҙел яуға сапты, иле өсөн күпме ер үтте.
Бүгін килдең уның ауылына, туып үскән матур яғына. Құрдаштары менән һөйләштем мин, улар уны һаман һағына. Малай саҡта уйнап уғатҡанда мәргән атайны тәфтизан. Көс һынашып, йәштәр көрәшкәндә барыһында еңә ине ул. Йырлап иҫкә ала йәштәштәре тәфтизанды, һыллы егетте. Ул йәштән үк шулай ҡыйыу булды, гел еңеүсән булып күнекте. Яуҙа ла ул үҙен һынатманы, дошмандарға илен бирмәне. Йән аямай һуғышып ҡорбан булды, ләкин исеме уның үлмәне. Тәфтизанға Советтар Союзы геройы исеме бирелгән икән дигән хәбәргә ғәжәпләнмәгән Күсейҙәр. Тәфтизан да герой булмағас кем булһын, батыр була торған дан егет ине бит ул тиҙәр хәҙердә. Уның баласаҡ дуҫтары, классташтары хаҡында ла тәрән ихтирам менән әйтеп үтәйек. Бына улар: Әбделхай Мусин, Ишмөхәмәт Танһыҡ Кужин, Мәүлид Абдуллин, Әбдрахман, Әбделәхәт, Әбдрәүф Игебаевтар, Мөхәммәд Рахим Әбдрахимов, Ғалиулла Кинйабулатов, Салих Раянов, Шәрифйән Мусин, Кәлимулла Сафин, Сирғали, Дамулла, Нуриман һәм башҡа ағайҙар. Әлим апай, бер-ике һүҙ әйтеп алығыҙ әле. Тәфтизан минең классташым, бергә уҡыныҡ, балалыҡ ваҡытыбыҙ бергә үтте. Тәфтизанға тип бер әҙ генә шиғыр юлдары яҙҙым. Шуны уҡып үтәйем. Тәфтизандың һәйкәленә. Бөйөк еңеүгә 40 йыл, 9 май көнө. Ауылдашым, классташым, иҫләргә килдек һине. Ул бөгөндә тере төҫлө, ҡарағыҙ яҡын килеп, беҙҙең бәхетебеҙ өсөн ғөмөрөн биргән егет. Күп ерҙәрҙе азат итте ул яуҙаштары менән, 40 йыллыҡты ҡаршыланы ауылдаштары менән. Баҡсалыҡҡа урынлашҡан батыр яугир һәйкәле, саф намыҫлы ауылдашын кем онотор әйтәле. Һине беҙ һис онотмайбыҙ, һәр йыл һайын иҫләйбеҙ. Сәскәләр менән биҙәйбеҙ, сәләм бирмәй үтмәйбеҙ. Һәйкәлеңә сәскәләрҙе пионерҙар үҫтерҙе. Ҡанын түгеп, йәнен биреп, беҙгә бәхет килтерҙе. Күңелдән сыҡмай Тәфтизан, тере кеүек бөгөндә, ҡәбере Белорус ерендә, исеме халыҡ телендә. Миңнеғоловты ҡәҙерләп, ниҙәр әйтәйем тағы, быуаттарҙан быуаттарға яңраһын батырҙаны. Рәхмәт, Әлим апай, бик матур шиғыр уҡынығыҙ, йөрәктән яҙылған тетрәткес шиғыр. Ауылдаштары, уҡыусылар һәр байрамды батырҙың һәйкәле янында ҡаршылай. Күсей урта мәктәбендә йәш эҙәрмәндәр яҡташтары хаҡында иҫтәлектәр йыя. Һуғыш һәм хеҙмәт ветерандары Шәһәрғазы Ҡыуатов менән Лотфрахман Әбдрәхимовтарҙың Тәфтизандың мәктәп йылдары, комсомолға ингән осоро, уйындарҙа, һабан туйҙарҙа ихлас ҡатнашыусыларҙың береһе булыуы хаҡында. Шулай уҡ Батырҙың Басай ауылында йәшәүсе классташы Нурғәле Фатҡуллин, уҡытыусы Зәки Ишморатов, Фатиха Хөсәйеноваларҙың матур иҫтәлектәре мәктәп музейында. Тәфтизан ҡаушап торғандарҙан булманы, бер ҙә юғалып ҡалырға тырышманы. Үткен булды, ниндәй генә эштәр ҡушһа ла уҡытыусылар ынтылып эшләргә тырышты, коллективкә ылығып барҙы ул. Тағы ла үҙебеҙҙең ауылдаштар хаҡында, үҙегеҙҙең туғандарығыҙ хаҡында ла бер нисә һүҙ әйтһәгеҙ ине. Исламғоловтар ырыуына яҙған бер әҙ генә шиғырым бар, үҙебеҙҙең ҡайтмаған туғандарыма. 2 ағайым бер туған, ҡустым ағайҙың улы. Әсенеп яуға оҙаттыҡ, өсәүһендә бер юлы. 5 ағайҙа алыҫ түгел, яҡын ғына туғандар. Олатай менән атайҙары бер имсәктәш булғандар. Хыянатсы булмағандар, аҡлағандар намыҫын. Изге көрәштә үлгәндәр тыуған илдең дан өсөн. 7 ағай һәм бер ҡусты бер нәҫелдән инеләр. Беҙ әйләнеп ҡайталмаһаҡ, илашмағыҙ тинеләр.
Яуға китергә йыйынғас қайраны қылыстарын, яу қырында хуланылар ең хоңғы хулыштарын. Бір нәсілден 7 халдат, 8 халдат, қарап қалдық ұзатып, қысқа яралған ғұмірді болмайдыр шулы айтып. Бір нәсілден 8 халдат, 8 елі қайтманы, хес жоғы біреуі қайтып, ешік тәзірі қақманы. Өлхәлерді өкініс жоқ, тоғыры болғас антына, ендерін құрбан еткендер өз елінің халқына. Бір нәсілден 8 халдат, кеттілер, юғалдылар, хауға түшкен таш шекілді, хәбәрһіз юғалдылар. Шуны яздым енді, бар хәлім. Бик әйбәт, рахмәт апай, рахмәт. Әйе, мәкірлі хуғыш күпме ғайләләрдің бәхітін тартып алды. Бір күсей ауылынан ғынала едерләгән кешеләр хуғыш қырдарында ятып қалды. Уйлаһаң, уйдар уйлып китерлек бит. Әхмәтовтардан 10, Исламғұловтардан 8, Мусиндардан 8, Игбаевтардан 7, Абдуллиндардан 5 кеше утлы яу яландарынан туған яқтарына урап қайталманы. Бұл шиғыр бүйік ватан хуғышында батырдарса хәләк булган якташтарыма, ауылдаштарыма арнап язылган. 7-нче кат түгел, 1000-нче кат узамындыр ошы юл буйлап. Тойгылардың иң авырын йөкмәп, юл шикелле озын уйлап. Ошы юлдан азмы таныштарды, якташтарды яуга озаттым да адрестарын түгел, бик күптәрдің үден юғалттым. Юғалттым мен 2 ағайымды, Әбдірәуев менән Вафирды, таныш юлдар көтіп ала алманы, яуда ауған күпме батырды. Ошы юлдан құлтық таяқ менән, қай біреудер қайты туқылдап, қайта алмаған уландары үсін, әсә сәс ағарты қанилап. Хүлік мақылу яш келіндер, 20-лі қалды тұл болып, йымша кірпіктерін яшка мансып, сабый итмәк дені бұйығып. Икмәк дені. Ләкин бұл сабыйдар, хатта картуф қалат илмірді, икмәк урынына кетірдәтіп, әтлік тамырдар кемірді. Их замана, ай-хай хәтәр замана, айырдың хин күпме дусымдан, хәтәр замана түшкә кірһәңдәхин, тіртләп уянамын йоқымдан. Илгә ғүмірін биргән батырдардың атай булды инде улдары, олы бәхеттәргә сақра кебек туган яктың барлык юлдары, тик ниңәлер күңел яман хулай, шул юлдардан узган сагымда, яуда ауган якташыны булып, йияндәре вафа алдымда. 7-нче кат түгел, 1000-нче кат узамындыр ошы юл буйлап, тойгылардың иң авырын йөкмәп, юл шикелле озын уйлап. Күсе яулы янындағы сауқаларда ел шаулай, яланғас қая таштар құяшта ялтырай. Қырыт һәм күркәм Урал тәбиғаты. Малайдар ат ойната, тау түшінен еліп өтәләр, хыртқа көтәреләләр. Офықтар асыла, бір яқта дала яйрай, икенсе яқта мәхәббәт ирәндік күгәрә, мәғрур күсім таш қалқа. Бұл малайдар рахында хаста тафтизан булган Галиян да бар. Ат бирһәң, ашта, йоқыла кәрәкмәйтеп күліп иркәләп һөйләйдәр ат ені қағылған егет хақында. Ирекһеҙҙән тафтизан батыр. Оның менән яуға киткән күсе егеттәре күҙ алдына килә. Улар да ошо үркәстәрҙә уйнап туймай, ошо сәхрә ерҙәрҙә йәшәп туймай, оло яу ҡырында ятып ҡалған. Башҡорт атлы дивизияһында хеҙмәт иткән тафтизан хаттарында үҙенән бигерәк аты тураһында яҙа торған булған. Туғандары һалдаттарҙың аттарҙы нисек өйрәтеүҙәрен, нисек һаҡлауҙарын уның хаттары аша белеп һаман да ентекләп һөйләйҙәр. Атта елә сабып, эҙҙә һуға бардың, теҙеп ҡуйған сыбыҡ талдарҙы, иҫән һауҙар ҡайтып күрә алманың, тыныслыҡта атҡан таңдарҙы. Ә күсе өҫтөндә, туған ил өҫтөндә, бөгөн таңдар тыныс, аяҙ. Тормош дауам итә, егеттәр тауҙарҙа ат өйрәтә. Ил һаҡларға алмаш быуын, йәш тафтизандар үҫә.
Ауыл осындағы обелискта яудан қайтмаған күсей егеттәренең исемдәре. Бик күп улар. Көрәшселәр, игенселәр, курайсылар, колхоздың тәүге тракторсылары, агрономдары, укытучылары, йырсылары. Күсей баһадирдар, таланттар, курайсылар төяге ул. Өлкән шагыйрь Батыр Вәлиттең яшьлеге ошо яктарда күкрәп үтә. Танылган галим, абруйлы укытучы Абдрахман Галләмов Күсей шуңкардарының бере. Бер сүз белән әйткәндә, Күсейдә бына дигән һөнәрмәндәр, эшсән кешеләр яшәй. Дөньягыз түп-түңәрәк булһын, авылдаштар. Хәзер һеҙгә мин бер шигыремде укып ишеттерәм. Был шигырь һеҙҙең күңелегеҙҙә һәр ваҡыт йөрөһөн, сөнки был заман шаңдауы булып минең күңелемә килеп ингән шигырь. Ул атала онотмайыҡ дип. Яшел бәрхәтле болонға аллы гөлле гөлдәр кәрәк. Болон гөлдәрен наҙларға талғын иҫкән елдәр кәрәк. Күлдәрҙә парлап йөҙөргә аҡ ҡоштарға ҡанат кәрәк. Күңел ҡылын тирбәтергә йырсыларға талант кәрәк. Сәфәр сыҡҡан юлсыларға иш булырлыҡ юлдаш кәрәк. Бар тереклек донъяһына мәңге янар ҡояш кәрәк. Бәхетле ғүмер һөрөргә ғашиҡтарға сафлыҡ кәрәк. Гөрләтеп донъя көтөргә кешеләргә шатлыҡ кәрәк. Шатлык кәрәк, бик кәрәк, әммә шатлык етмәйәле. Ҡояш һәр көн ҡыҙҙырһа, ҡайғы йәше кипмәйәле. Ер тәнендә һаман булһа, яу яраһы бөтмәйәле. Кеше бит яу өсөн түгел, ергә йәшәр өсөн туа. Ә ниңә һуң һаман әле кеше ғүмерен һуғыш буа? Әллә заман ут дауылһыҙ йәшәй алмай микән берҙә? Кеше аҡлы үҫкән һайын хәүеф арта кеүек ерҙә. Яраланған ҡарт һалдат та йоҡлай алмай уйға тала. Поход туҙандары һеңгән шинеленә ҡарап ала. Әйтерһең дә сәңгелдәкте әжәл аңды йөрөй кеүек. Гүя сабый йөрәгенә пуля килеп тейер кеүек. Аҡ ҡоштар бойоғор төҫлө ҡанаттарын аҫҡа эйеп, аҡ ҡайындар илар төҫлө ҡара кейемдәрен кейеп. Әгәр бер минутҡа ғына терелһәләр бар ҡорбандар, әйтер ине улар ерҙе көйҙөртмәгеҙсе туғандар. Беҙ тереләр, үлгәндәрҙең аманатын онотмайыҡ. Һис ваҡытта ерҙе уттан үртәтергә юл ҡуймайыҡ, юл ҡуймайыҡ, юл ҡуймайыҡ.